Bienvenue dans l'épopée d'une cité légendaire, sculptée par la liberté, forgée par le courage et consacrée par une foi inébranlable. Bienvenue au Gonaïves, le cœur battant de l'indépendance haïtienne. Aux origines d'une terre sacrée, bien avant l'aube coloniale européenne, cette terre sacrée portait le nom mélodieux de Gonaïbo, un murmure des Taïnos, les premiers gardiens de l'île. Un sanctuaire de pêche, d'abondance agricole et d'une paix profonde. Les Taïnos vivaient en parfaite communion avec la nature, loin du tumulte et des ombres de la guerre. Mais le destin bascula au XVIIe siècle, lorsque l'emprise française s'étendit sur la colonie de Saint-Domingue. Les Gonaïves, alors, furent contraintes de devenir un pivot économique, arrachant sa richesse de ses plantations de sucre, de café et de coton. La Révolution est le cri primal de la liberté. Les Gonaïves ne sont pas qu'un lieu, elles sont le sanctuaire immortel de la liberté. En août 1803, les généraux de l'armée indigène, l'âme à vif, s'y rassemblèrent. Le serment était solennel, livrer le combat ultime contre les légions françaises. Leur objectif résonnait comme un clairon, briser à jamais les chaînes infâmes de l'esclavage. Le 1er janvier 1804, sur la place d'armes des Gonaïves, le général Jean-Jacques Dessalines, figure monumentale, éleva sa voix. Son appel vibrant comme le tonnerre traversa l'île entière. « Nous avons osé être libres !» Que le monde entier contemple notre courage et vénère notre indépendance. C'est ici, dans cette ville bénie par les ancêtres, que s'éveilla la République d'Haïti, la première nation noire libre du monde, une étoile guidant les opprimés. Les Gonaïves, le phare ardent de la résistance, mais la saga ne s'arrêta pas là. Au fil des décennies, les Gonaïves n'ont cessé d'être le cœur vibrant, l'âme indomptable de la résistance haïtienne. En 1806, même après l'assassinat tragique de Dessalines, la ville, bien que témoin de déchirements internes, resta debout, inébranlable. En 1986, c'est encore de ses entrailles que jaillit l'étincelle qui embrasa la nation, mettant fin à la sombre dictature de Jean-Claude Duvalier. À chaque carrefour crucial de notre histoire, les Gonaïves se dressent. Elles deviennent la voix prophétique du peuple, la flamme inextinguible de la justice. Une ville d'héritage, de culture et de foi éternelle. Aujourd'hui encore, les Gonaïves frémit au rythme de la vie, du commerce fervent et de la musique enchanteresse. Son port demeure l'un des plus actifs de la nation, et la plaine fertile de l'Artibonite continue d'être la source nourricière de milliers de familles. Les traditions ancestrales, les groupes raras enivrants, les chants de liberté qui portent l'espoir, et la célébration du 1er janvier rappellent chaque année que la foi et la liberté marchent main dans la main, éternellement liées. Les grandes figures, étoiles de la ville, les Gonaïves, c'est aussi la terre de Dessalines, de Marie-Claire Heureuse, Félicité Bonheur, et de tant d'autres héros dont les noms résonnent,